Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no kuv rov tau los ntsib peb txhua leej txhua tus uas thiaj li nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav los ntsib peb xws li ntawm no, uas kuv yuav los hais me ntsis uas txog ntawm cov kab mob COVID-19 no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Uas los txog lub caij nyoog los yog lub sij hawm tam sim no ces cov kab mob no ces tsuas suav hnub suav nyoog huam loj lawm zuj zus xwb. Yav tas los yog tias lub hli no dhau los ntawd no mas tsuas yog tias hauv teb chaws Nplog no ces tsuas yog hnov nram uas Nab Qhov Luam thiab lwm lwm qhov xwb yom. Tab sis mas lub sij hawm tam sim laj no no ces uas hnub no yog vas thib 22 thaum lub 9 hli xyoo 2021 no no ces nws ho los poob rau hauv Xias Khuam no thiab no yom. Ces lub teb chaws Nplog no ces nws ho los uas muaj nyob rau hauv Xias Khuam no thiab. Hnub vas thib 22 no ces nram Av Tas Pw yom, Av Tas Pw ces muaj thiab na. Ces hnub no kuv thiaj los muab tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau paub yom. Tej zaum tus paub mas nej kuj paub paub lawm thiab, ho tus tsis tau paub ces nej ho tsis tau paub. Yog li no nej ho muab lub caij nyoog coj los mus mloog uas kuv tham hais tias seb lub khuam twg rau lub khuam twg uas nws ho mob pes tsawg leej los yog tias kis tus kab mob sib kis no pes tsawg leej lawm. Yog li no thaum dhau uas kuv yuav muab cov kab mob no tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws dhau ntawd ne nej ho mloog kuv yuav tham ib qho teeb meem txuas ntxiv tom ntej no thiab hais tias nim no yog vim li cas lawv thiaj sib ceg tias yuav xuas riam hlais dej ib zus no yom. Qhov thiab kuv yuav tham txuas ntxiv uas tom ntej es qhov thaum kuv tshaj cov kab mob no dhau na. Ces uas cov kab mob no no ces uas hnub vas thib 22 lub 9 hli xyoo 2021 no no ces Nab Qhov Luam ces nws yog 75 leeg na yom. Ho nyob rau Xias Khuam no ces yim leej na. Ces Xias Khuam ces kuj yog coob kawg lawm thiab no, nyuam qhuav los tau ob hnub no xwb nws kuj twb muaj txog yim leej lawm yom. Ho Npauj Kaub ces yog ob leeg na, Luam Nab Thas yog peb leeg, Loos Phab Npas yog 16 leej, ho Vias Cas yog 44 leej, Npaus Lis Qas Xais yog ib leeg na yom. Npaus Lis Qas Xais ces kuj yog tias tsawg kawg nkaus lawm thiab. Ho Qhas Muaj yog 37, ho Xas Las Vas ces yog ib leeg lawm xwb. Xas Las Vas no kuj tsawg thiab yom, Xas Las Vas tam sim laj no nws kuj yog tias nqis lawm zuj zus lawm thiab, ib leeg lawm xwb yom, kuj tsis txaus ntshai pes tsawg lawm. Ho rau ntawm uas Xab Vam Nab Khej no ces Xab Vam Nab Khej no ces yog cuaj leeg na, ho Cas Pas Xav yog 25 yom, Av Tas Pw yog ib leeg xwb thiab na. Av Tas Pw ces nyuam qhuav tshwm tshiab tshiab hnub no xwb ces Av Tas Pw kuj yog muaj ib leeg xwb thiab. Hais txog cov kab mob sib kis ntawm no yom, nws kuj txaus ntshai kawg nkaus ne ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus yom. Uas tej zaum peb yuav tau xyuam xim hais txog tus kab mob ntawm no mus rau qhov twg lawm los yuav tsum tau poob kas tus kheej mas tej zaum yuav zoo dua ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Mas dhau qhov no lawm kuv ho yuav los tham hais txog ntawm peb lub zos na yom, peb nyob rau Moos Khas, ho nim no nyob rau lub zos Hu Pha Ham na, Khej Nab Theb yom. Ces peb tau mus ua kam sib sab laj mas cov niam txiv pej xeem uas nyob rau hauv zej hauv zos no lawv kuj tus hais lus li cas los kuj muaj na yom, kuj tsis txhua leej tab sis mas tus hais li cas los kuj muaj hais yam tsis zoo mloog li na. Tab sis qhov no xav tias yog twb dhau mus lawm tab sis kuv muab coj los piav rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog xwb. Tab sis nyob rau nej lwm lwm qhov chaw los yog nej lwm lub khej los yog lwm lub khuam nej ho puas txhawj thiab puas nim no ntshai npaum li ntawm peb no yom, ntawm peb zos no yom. Peb zos no ces thaum hnov kiag tias kab mob los ces txhawj thiab ntshai kawg nkaus ces txiv pej xeem kuj cem cov thiaj li mus ua zog mas lawv cem li no na. Cov thiaj li mus ua zog no ces hnub peb ua kam ntawd tias lawv yuav piv kev ntawd no ces muaj ib co hais lus tsis zoo mloog pes tsawg, tab sis xav tias yog kuv muab piav rau nej mloog xwb, qhov no mas nej txhob khaws na. Mas muaj ib co mas lawv hais li no, lawv tias yog muaj kab mob loj loj li no lawm ces ntshai dhau lawm ces nim no cov thiaj li mus ua dag ua zog deb ces tej zaum tsis pub los, ces zov kev, yog tias leej twg los no ces no yuav tsum tau mus kam tuas li 14 hnub, yog tias tsis muaj a kas ces mam li pub los rau hauv zos. Ho yog hais tias nim no leej twg es nyob nyob es los tsis ceeb rau uas lawv cov pos koj xom pos koj xo, ces lawv paub no ces nyob nyob es lawv cia li pom tshwm plaws xwb no ces lawv yuav xuas riam hlais ib daig ib zus no yom. Ces lawv hais li no ces kuv tias, Ub, tsis yog, yog nej hais li nej, nej xuas riam hlais ib daig ib zus nej mas kuv xav tias nej lam hais xwb, nej hais tau nej ua tsis tau. Es nej twb tsis paub hais tias xyov nws mob los tsis mob, nej cia li tias mus ua zog deb qhov chaw muaj kab mob los txog ces yog tsis ceeb rau nej paub tsis mus kam tuas 14 hnub ces tau pom tshwm plaws ces nej muab hlais ib daig ib zus thiab. nej muab tua pov tseg na, nej puas paub tias nws mob los tsis mob, kuv thiaj hais no yom. Ces kuv thiaj tias nej lam hais xwb, qhov nej tias nej hlais dej ib zus no ces cov niam txiv pej xeem tus twg tus sib tw hais ntawd vim rau qhov lawv ntshai tus kab mob no dhau ces lawv cia li hais ntawd yom. Lawv hais tau yam uas tsis tshua zoo mloog pes tsawg nej tsoom phooj ywg sawv daws na, vim rau qhov tias lawv ntshai dhau lawm. Ces kuv thiaj tias nej lam hais xwb, ua tsis tau li ntawd. Yog tias txawm nws mus ua dag zog qhov chaw muaj kab mob los los nim no xyov nws puas yuav muaj mob, tab sis qhov zoo tshaj plaws ces nws yuav tsum tau mus kav tua 14 hnub, es yog tias tsis kwv a kas nws lub no los nws mam li los no. Vim rau qhov tias qhov lawv hais tias yuav muab hlais dej ib zus no mas peb Hmoob ces yeej hais ncaj na, tsis hais nyob rau teb chaws twg no, thaum yog nws paub tias nws mob lawm no ces peb Hmoob ces ntshe me ntsis siab phem yom, nws paub tias nws mob ces nws txhob txwm los kom kis rau cov neeg. Tus neeg xav li no kuj muaj na, tab sis kuv vam thiab cia siab tias tsawg tsawg leej thiaj xav li no xwb yom. Yog yus paub hlub yus tsev neeg ces yus mus ua zog rau qhov muaj khuv xiaj lawm yus yuav tsum tau los kav tua 14 hnub, yog tsis muaj kab mob yus mam li los rau zej hauv zos, mas qhov no nws yog qhov zoo dua yom. Tab sis qhov thiab kuv hais dhau los ntawd ces kuv hais tsuas yog tus neeg tsis txawj xav, tus neeg ntawd thiaj hais li ntawd xwb. Peb ua neeg nyob ces tsis hais nej tsis hais kuv tsis hais leej twg, nim no hais txog kev khwv nyiaj no ces yog yus tsis muaj liaj muaj teb ua lawm ces yus yeej kawg mus ua dag ua zog. Peb ua liaj ua teb los yeej yog ua dag ua zog ib yam xwb. Peb ua liaj ua teb tsis yog tias nws tsis yog ua dag ua zog, peb yeej ua txhawm rau nyiaj ib yam nkaus xwb. Tiam sis peb cov ua liaj ua teb peb tseem txom nyem dua nej cov mus ua dag ua zog lawm. Mus ua dag ua zog mas ib lub hlis no nej tau ib zaug nyiaj, peb ua liaj ua teb ces ib xyoos no mas tau ib zaug, ces peb tseem txom nyem tshaj nej yom. Muab hais tiag mas cov ua dag ua zog no nws tseem tau nyiaj dua lawm na. Ces nim no txawm muaj ib co hais lus no ib yam kuv hais ntawd, hais lus tsis tshua zoo mloog ntawd los nej ho txhob xav li cas thiab. Qhov ntawd mas hnub peb mus ua koom paj xu, peb mus paj xu pem mas, pem koom paj xu pem kuv twb yuav muab thaij no tab sis mas kuv xav tias kav liam ntshe kuv tsis thaij zoo dua na, qhov thiab cov lus lawv hais ntawd vim rau qhov tias lawv coob leej yom, tsuas kuv muab piav rau nej xwb, nej ib co ntseeg los ntseeg tsis ntseeg los yeej tsis ua cas, tab sis lawv yeej hais li ntawd yom. Ces ua yam kuv hais lawv yeej ntshai thiab txhawj ces lawv yeej tau hais ib yam peb lo lus kuv hais dhau ntawd, tab sis kuv xav tias tsis txawj xav lawv thiaj hais xwb. Ces dhau qhov no no ces uas kuv yuav los mus hais txog ntawm uas ib tug yawg na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Ib tug yawg uas nyob rau peb lub zos no thiab, nkawd ib niam txiv laus muaj hnub nyoog thaj tsam 50 tawm ib lub xyoo. Tab sis qhov teeb meem ntawm ib niam txiv laus no no mas nws tsis yog li cas, nws yog nim no lawv tawm cov xov tooj liab nab no ntau ntau ces uas nkawd kuj laus lawm tiag, tab sis muaj hu ua xov tooj no ces koj txoj sia ces ib yam li cov laus ntawd mas muab hais los lawv tam sim no lawv tau kos xov tooj ces zoo nkaus li lawv haj yam quav tshaj cov me peb cov no no yom, hais ncaj ntawd. Ces nim no xyoo no nkawd ua ib daim teb los ua xeeb ces nkawd muag tau 3 lab tawm no ces nkawd tseem mus yuav ib lub xov tooj no yom, 1 lab 5 coj los hais tias nim no yuav los saib nam no na, hais li ntawd. Ces mus yuav tau ib lub xov tooj 1 lab 5 los saib nam ces yuav tau 10 hnub xwb ces nim no hnub uas lub xov tooj yuav ploj ntawd no ces tias muaj ib tug vauv tuaj thiab cov me nyuam yaus tuaj nyob coob coob rau hauv yom. Ces nim no kuj yog tias lawv saib saib nam ces kuj yog tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces uas nim no saib saib nam ces txog caij nkees nkees lawm ces txawm mus pw lawm, ib niam txiv laus ntawd txawm muab lub xov tooj xaj ces txawm mus pw lawm, ho cov me nyuam yaus thiab tus vauv ntawd ces tawm los lawm, tab sis tus vauv no mas yog tus uas nim no txiv ntxawm tus vauv no, ho nws mas yog tus txiv hlob ces yeej yog nws tus vauv ib yam nkaus thiab no, tab sis tsuas tsis yog tus ntxhais nws yug xwb no. Ces nim no tag kis ua cas nim no niam txiv laus ntawd los yog tus txiv hlob ntawd nkawd sawv los ces ua cas lub xov tooj ploj lawm no yom, ces nkawd kuj yog ob tug neeg tsis tshua txawj hais lus pes tsawg thiab ces sawv los tsis pom lub xov tooj ces txawm mus hais rau uas nkawd tus txiv ntxawm es nim no los yog tus vauv ntawd tias nim no ua cas nag hmo peb saib saib nam ne tsaus ntuj ntawd twb tsis muaj leej twg, tsuas muaj ob peb tug me nyuam yaus thiab vauv xwb, pom vauv nkawd kov ib lub, puas yog vauv nkawd nyiag lub mus kov no ces tsis tshua txawj hais lus ces nws txawm hais li ntawd no ces nim no niag niam ntxawm ntawd tias vauv nkawd es thiab ntxhais nkawd, nkawd ntshaw ntshaw nkawd yeej ua laus ua xeeb ntau ntau thiab, xyoo no nkawd yeej yuav lawm ib lub thiab, nkawd tsis tau muab no ces tus niam hlob ntawd tias yeej yog nws muab xwb mas, yeej yog nws muab ib lub xwb mas no yom. Ces tus niam hlob nkawd txawm hais li ntawd rau ces tus niam hlob nkawd tsis zoo siab ces txawm mus nrog tus puj tus coj tham, mus qhia rau tus puj tus coj hais tias nim no yog nkawd lub xov tooj mas yeej yog tus vauv ntawd nyiag lawm xwb no ces thaum no tus vauv paub ces hais tias mus hais li ntawd rau tus uas kwv tij tus coj noj coj ua ntawd yom. Ces thaum no tus niam hlob mus hais no rau tus coj puj ntawd tias yog tus vauv nyiag ces tus vauv paub ces tus vauv tsis zoo siab ces tus vauv teb hu xov tooj rau nim no nws niam thiab txiv Niam pog txiv yawg ces niam pog txiv yawg tias saib lawv kwv tij tus coj yog leej twg ces yog neb tsis tau muab tiag tiag ces no neb mus nrog tham mas no ces no nkawd, tus vauv teb rau txiv tias yeej tsis tau muab tiag tiag, sav muab ntuj hauv muab av na kuv yuav cas muab na, kuv yeej tsis tau muab no txiv hlob nkawd lub xov tooj li os. No ces thaum no ces tus vauv mus nrog tus coj tham ces tus coj hais tias tej nej ces tsis muaj tsi, ces ib ob hnub no tso peb mam li sib tham es no yuav tau muab sib kho rau no ces tus coj tus pug tseem teb li ntawd rau xwb thiab ces twb tsis tau muab sib kho xyov tseem zoo li cas, tab sis lub xov tooj ntawd mas tej zaum xyov nws yog nws leej twg nyiam no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv muab tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub li no xwb thiab tej zaum kuv muab tham coj tso tseg li no xwb. Es thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej koom kuv los txog txij li no thiab yom. Es ua tsaug rau nej txhua tus na, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Txawm tias yuav muaj kab mob ntau tsav ntau yam los thov kom mus rau lub teb tias mab sua teb mab sua chaw xwb es kom txhob los rau no peb Hmoob teb peb Hmoob chaw na. Txawm peb nyob tsis muaj teb muaj chaw los kom raug rau mab sua xwb, txhob raug rau peb Hmoob no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd peb ho mam li sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg.